Ба, командир, рот туда. О, полк чохь батальон ца разведка. Мила вара? Хьаькамаш тӀемало беза, шу хьаькамаш снимать бара. ТӀемало хьавал бе а уьш. Штурмовик. US-1 13. Салаудин горный штурмовой батальонный рота. Ну да. Здорово. Хаза ма яй яриш до цкъа? Се башка ма яр тхо хаза. Эй? Е, садик, тя ма яр. Я чу вали. Хаза ма. Рядовой состав вообще я ясно. А? Рядовой состав вообще я ясно. После командира на. Хьа тӀе хӀуй? Санти. Ибрахим. ХӀун дийца бо? Роза это альбо зампотел это. Ваца, ма дийца. Второй отец. Хьо зампотел? О. Шен Турция не. Сагон лап пальцем бат. Бери пакни. Хьай, хьай, чухтаре мяци. Йо, шо, раз уж чур, вер. КӀезиг вацара. Ица йо, бо, асидо чо. Хаза ма, лаьна бийцира хьо, саймашка беш постоянно. Лела дийца. Цо съёмкаш ма яц, я егӀари? Ты знаешь, комбинировать цуьнга ша эци, ЖХ-3 эци. Да, мо. Как раз там. Адам, хьавела хус. Ничего, Адам. Хьавел, хьавел, хьавел. Болс. Это жимени гутра. Малыш ял тетела. Ну, ребы карабеги. Ха. Я матч вайо шойгу. Хармил. Пулемётчик ву. Малыш ву. Кибр. Кибр орт, да. Кибр. Гилаевский вид. Харутха малыш. Хару. О, да, малыш. Пулемётчик Ганс. Как раз шен рост я герз ду. Даже кай ву, вот элементы сделаешь. Чего я? Кличка Болла. Адам я. ХӀара шай Чебарловский направление яц, ни? Сама. Сама учим, потому что Кхуза бохуш, ла вахьа бохуш, кхуза хьала бохуш, шай еккъа направление йолчу республика, цхьа меттиг яц. Цундела ма ю штурмовой. Полный муха яра название? ГШ. Город. Аса ваха ца еш, бовдур бу. Ага. Телевизор ала, бовдур бу. Сам Россия телевизор чу гойтуш хилла. Ца бовдийна иштта. Хьо хир ву? А? Хьо хир ву шу бан? Хьавал. Ца бовла. Хьавал ши, хьавал. Хьавал, мол, мол, хьавал. Чу цули кхуза икант мол кхайкаш, эцин аз эца ясич, хьавал из. Что бахает будет? Дела, положение, бана, вокруг, около него ем ю. Иштта положение. Да, да. Комиссия гурибу. Да, да. Дера дика дог ца делчхьана, ца вардуз дар кхочур. Биласан, тур хьалдаккха. Жовхар ирде, Мадар ирде. Ирде, Мадар. 12 гӀазкхи тилла. Кортеш, конечно. Миша дера. Цхьана Лакха вайгаш делла. Всё, всё, всё. Чу шен машка дер баш. Ша дер ши. Первый штурм дуьхьал ягочан дер, или второй раз дер, может? Ши штурм. Стохка хилла. Была стохка, хушара. Штурм. Вика. Хаза ма цига везина ишини? Хаза ма тах. Я ишана. Дара я дуьхьал шимал. Гина ма я дуьхьал тах ку яра баба. Хаза ма. Ха? Яра. Де, то есть, я вообще икс снимать, вертолёт, а, хьалаца. Цули вардар он цо сижа платига хӀимахь йигар, хун кассета, махка заснять. Ава. Прямо хун кери кхоьччун дӀаяхьа. Стрелков ишта. Прям бомбить шайк. Съёмка шо, шо я. Чуешь? Са, Салман. Не, са иностранец. Иностранец, может. Француз. Француз, вот. Мича? Семаш. А, Семаш, Семаш. Ну, Семаш после этого, наверное, тӀом болчун хила хир вац ван? ТӀом болчун. Француз вар? Да? Это Аллах с вами, Бог не со мной. Жилет, а Француз вар. Уже выходить начать, а вахвас, уже я вот. Ша керст бу, Аллах с вами, Бог не со мной. Так что, значит, Эх, хазман зин запись ему ещё да, доши? Ха? Обязательно. ХӀара войс ву со. ХӀара войс ву со. А? Ма ерза, ерзор яц, къамел дац тӀе. Так. Командир баха, баха. Шаран, муха ю обстановка? Обстановка. Ичкерин гатер ю пока. Так. Кху Чебаровск направление ву хьо, вуй? Ву, ву, пока. Направление, бежать, я попал. Найду. А хьо кхузара ву, цӀера вуй? Вац, 15 ву. Массо а ву 15. Кхуза ша берш, основной, тхо долчу а бара. Дера тхо Ӏачхьана, дера ца Ӏа вацара цига, ши кхо оциг, ша берш. Шамил, дера вала хаьий цу хенахь? Дала аьтту бойла шуна. Жижиг хьадаьхна. Дела реза хуьлда шуна. Сома, хьо Чебаровский районехь особый начальник.